Général Emballage, le métier du carton, l'art de l'emballage. Porté par Radio M, soutenu par Général Emballage, Doing DZ, l'émission de ceux qui entreprennent. Pour bien s'entendre, il faut bien s'écouter. Rendez-vous sur M, la petite radio du Grand Maghreb. Bonjour à tous, bienvenue dans ce nouveau numéro Doing DZ, l'émission des entrepreneurs algériens. C'est la reprise, et oui. Vous êtes maintenant habitués, chaque semaine, un entrepreneur nous raconte son parcours, son aventure, ses objectifs. Et cette semaine, pour la reprise, on a décidé de voir double, puisque nous avons le plaisir de recevoir les deux cofondateurs de Talabastore, la première plateforme d'achat en ligne consacrée aux étudiants. Sami Aliouche, Adel Qadri, bonjour, marhaba abekoum. Bonjour. Donc, Sami, Adel, bonjour, Adel, Sami. Voilà, marhaba abekoum. Comment ça va? Ça va là, très bien. Oui. Bon, merci pour cette invitation. Merci à vous, c'est un plaisir. Avant de commencer, je vous propose d'écouter la biographie de notre invité préparée par la rédaction de Radio M, et on revient juste après. Sami Aliouche et Adel Qadri, deux jeunes Algériens qui ont bien pensé à rendre la vie facile aux étudiants en Algérie. Comment? Les deux amis ont lancé la première plateforme de vente en ligne dédiée aux étudiants, baptisée Talabastore. Une plateforme en ligne et application mobile disponible sur Google Play qui propose des produits à des tarifs réduits pour les étudiants et livrés gratuitement. L'idée de concevoir Talabastore leur est venue lorsqu'ils étaient étudiants à l'université de Blida. Pour eux, l'idée est de faire en sorte de rendre disponibles des produits juste en quelques clics et les faire arriver jusqu'à son lieu de résidence. Alors, نبداو directement. كيفاش جات l'idée? منين جات؟ علاش Talabastore? Bon, Talabastore, au début, c'est un site web e-commerce qui consiste à vendre des produits avec un tarif spécial étudiant, bon, avec la livraison gratuite, aussi avec la garantie. Ouais. Bon, l'idée, au début, quand bon, on était des étudiants, à Blida. Le besoin, voilà. Moi, j'étais à Blida ou à... Voilà. Bon, le besoin qui a créé l'envie pour lancer cette solution en ligne. Ouais. Pour lancer quelque chose qui aide l'étudiant. Ouais. C'est ma حاجة كانت خاصتكم, donc vous avez été vers ça. Exactement ça. كانت خاصتنا ومام طون باش تلقى هذيك الحاجة لازم تبقى تحوس عليها ولا تريفيزي ولا تقرا ولا تعرف كيفاش لو سيستيم الجيريان في لي زيتود. الوغ حبينا نعاونوا ليتيديون، سي با لا بين ليتيديون اللي يشقى ليها هذه الحاجة نوصلوها له وتزيد تعاونوا هذيك الحاجة في لي زيتود ديالو. و لو بري راح يكون سبيسيالمون بور étudiant. Parce qu'on sait que l'étudiant عنده un budget très serré, limité, très وما il peut pas se permettre يروح يشري عفسة جديدة من فورنيسور ولا هو يكون كيفاش نقولوا لو كونسوماتور فينال. حبينا نلحقوها له avec un prix تاع غروسيست ولا تلحق ليه حتى لعنده ما كان لا حد يتحرك ولا نليفريوها له gratuitement. On reviendra là-dessus كي تحكوا لنا شويه le business model تاعكم. Mais avant ça, la rencontre كيفاش؟ احكيوا لنا le coup de foudre entrepreneurial هذا. احنا ونيامي من بكري ولاد حومه وحده في اون سيتي وحده درنا سبور كيف قرينا كيف فيتو كلش نجوزو بزاف وقت كيف وليدي كيفاش جات كيفاش حتى ولينا نخدمو كيف جات زهر ماشي زعما درنا لها بلانينغ ولا بروغرام ولا كنا مريحين نقصرو. كان واحد صاحبنا رايح الله يذكره بخير قصرنا اسكو تجي اوكي رحنا نخدمو بلا ما درنا حسابات. لقينا واحد رحنا شغل طحنا في ايدي وحده طحنا في تخمام واحد فوالا دي زامبيسيون كيف كومون. فوالا الفو با الواحد يكره لازم الواحد فو انسيستي. انا لاحقين لها. على بالك dans un projet entrepreneurial le choix de l'associé c'est toujours crucial, très important. تخافوا نغلطوا, on sait pas est-ce qu'il faut le faire مع صاحبنا ولا ماشي مع صاحبنا avec un étranger. Quel conseil Thomas vous pourriez donner pour des jeunes entrepreneurs le choix هذا تاع l'associé ولا
le compagnon de galère, on va dire. Bon, c'est basé sur la confiance. Ouais. La confiance et puis le travail. لازم الانسان اللي يكون معانا تشوف بلي يخدم. Même avant كان la rencontre ولا تكون عندك une vision تاع يتما لا روت اللي راكم رايحين تاخذوها كيف. L'objectif. Voilà, l'objectif final. تشوف بلي les objectifs et les perspectives يكونوا كيف. Ouais. وتكلوا على ربي. نتكلوا على ربي. Ou est-ce qu'il faut que ce soit quelqu'un اللي يشبه لك ولا quelqu'un de différent يعني même في العقلية في la personnalité. تكونوا تكومبليتيو لي دو. Ouais. Complémentaires. Alors عادل. لازم تاكسبتي لي كريتيك. وي. اخطر لو C'est un كان élément يكون important. لو كان يكون انا اسوسيي معاك ولا يكون صاحبك يخدم معاك ولا ما تاكسبتيش لي كريتيك ما راكمش رايحين تافونسيو. تقدر تبقاو مبلوكين في هذاك لو كريتيك تبقى توجور بلوكي دون ان كريتيك اللي هو فيتيليتي ولي كريتيك جينيرالمون هما اللي يعاونوك باش تكبر. سينون تبقى توجور صغير. الوغ لازم واحد ياكسبتي لي كريتيك وينحي كاع لي بروتوكول اختاروني اون سول بيرسون ما راناش زوج دوكا نخدموا ان سول بروجي سي اون سول بيرسون Une personne morale. اكزاكتومون كيما تكونش هو راه هنا كيما يكونش انا راني هنا سي لا ميم شوز يا با ديفيرونس اونتر نو تما سي تو سكون ا دير كونسيرنون Alors après la rencontre, l'idée commune, le lancement du projet, احكيو لنا شويه les débuts كيفاش. On sait que c'est toujours compliqué. زيد معاها la bureaucratie, زيد معاها les كيفاش عشتوها la phase هذيك. bon, في الديبي تسمى avant le lancement février mars هكذا. Voilà, est-ce qu'on peut avoir une idée déjà du temps الوقت بين le moment وين جاتكم l'idée هذه تاع طلبة ستور et le moment وين et le moment du lancement. bon احنا في الديبي رحنا لانكوباتور تاع لا ام بي تي تاع سيدي عبد الله فوالا سيبر بارك. ليدي كانت من قبل بون كانت هكذاك برك الوغ ما عندناش موديل موديل ان بيزنس موديل ما عندناش ان بيزنس بلان ما عندناش الوغ رحنا لانكوباتور بدينا غوت ا غوت حتى مع لي كوتش تما اي تو بدات ليدي هذيك بدات تبان. الوغ بالعقل زيد مع لي كوتش تما افونسينا شويه ومن بعد دينا 2 موا تاع ديفلوبمون تاع لو برودوي تاعنا فينال طلبه ستور مع لابليكاسيون اندرويد تاني درناها. الوغ اون بليس دو سا عندنا دي فورنيسور اللي لازم كونتاكتيهم ولي بري اللي شاك موا يتبدلوا ومعلول كنا غير لي دو الاولين في البروجي سيتي دور. Ouais. وكيفاش les formalités, tout le parcours. Déjà, vous êtes passé par l'enseigne ou là non, comment ça s'est passé? Non, on a l'enseigne. Ouais. Bon, بدينا protéger le produit تاعنا. Ouais. Flonda et tout. Ouais. درنا les droits de l'auteur وكلش. ومن بعد هذيك مور هذيك جا لو لونسمون. في لو لونسمون لازم الواحد ما يبقاش يزيتي. اختار تبقى تيزيتي ما تلونسيش. اون ا ديسيدي دلونسي ومن بعد افرونتي لي بروبليم. من بعد يبانوا لك دي بروبليم اللي ما درت لهمش حساب. دير حسابات لكلش امبوسيبل سورتو مع لو سيستيم كي اكزيست هنايا يكونوا عندك دي ديفيكولتي. الوغ لونسينا لو برودوي لونسينا غير سيغ الجي درنا له بور كومونسي درنا له لا بوبليسيتي غير سيغ الجي بدينا سيبلينا كالكو زيتيديون ماشي كلش باش نشوفوا ا بي وين رانا رايحين لي بروبليم لي ايفونتوال ديفيكولتي اللي يقدروا يكونوا لنا. on a pu régler quelques-uns ou les autres, maintenant, on est en train de les régler au fur et à mesure, mais on n'a pas regretté de le lancer. Ouais. Par exemple, quel genre de problème, Jaukom? Bon, في الديبي كاين حاجة في l'entrepreneuriat وفي les startups. هي ال MVP. minimum viable product normalement. لازم تلونسي au bout تاع le 3e mois لازم تلونسي le produit تاعك باش تشوف الفيدباك. لازم يجيك ان فيدباك لازم يجيك لازم تجيب كيما احنا الاي كوميرس لازم تجيب دي كوموند تعرف لي كليون تاعك شام يهضروا عليك لو بوش او يبدا. الو لازم تلونسي. كاين دي ستارت اب اللي يضربوا عام ونص هما في الديفلوبمون تاع البرودوي. مي دو بريفيرونس ما واش شفنا حنا في لونتربرونيا سي يدير الام في بي تاعو يلونسيه وراهو يديفلوبي اون باراليل يكمل يديفلوبي في لي زوتر فونكسيوناليتي. Ouais. Alors c'est ça يتسمى. Alors le type de problème, par exemple, les Giacomo, que vous avez eu à affronter, la phase de début. Le début toujours نعرفوا c'est un problème financier اللي ما كاش. alors انا نجيب شويه هو عادل يجيب شويه حتى نلقاو يتسمى. وعندنا ثاني اون انتربريز اون باراليل اللي يكون عندنا دي برودوي ولا نخدموا دي سيت ويب نخدموا alors كيما نقولوا نخدموا صباح وليل جوست باش لونسيو لا ستارت اب تاعنا.
Justement, donc peut-être un petit mot sur Gizmo, c'est ça? Voilà. Votre entreprise. Exactement. C'est-à-dire qu'en même temps que ce projet, vous étiez obligé Voilà. de mener quelques autres projets pour financer la start-up. Ouais. Voilà. C'est Gizmo 360. Voilà, c'est une entreprise qui travaille la conception web, le développement web. On travaille aussi l'aménagement intérieur, extérieur des bâtis. Ouais. Bon, parce que le domaine, t'as l'équipe des architectes. Des architectes. Ouais. Exactement. On a la formation. La formation, l'initiation au développement web, au développement avec les CMS comme WordPress, etc. Alors, on parle les moments difficiles, Hado. Où نديرو pour se remotiver quand ça va pas? كيفاش درتو quand il y a un problème, quand les choses ne fonctionnent pas? Ben là, qu'on imagine que c'est plus facile quand on est deux, parce que quand واحد va mal, l'autre le soutient et vice versa. Comment vous faisiez vous? هادو les moments الواعرين. Comment faire, c'est facile. Hein. Il faut savoir qu'il y aura des problèmes. Ouais. S'il y a un problème, à la jalon on arrête tout. Il faut pas lancer. Comme درنا l'entrepreneuriat, والو. لازم تكون راح ما تخدم ما دير والو. Un problème هو اللي يعاونك. كما قلنا قبل les critiques ولا les problèmes c'est la même chose. Critique تجيك مع un être humain, problème يجيك généralement ما عبالناش منين يجيك. Mais il faut le surpasser. Un problème est fait pour trouver une solution. هذه شغل حنا على بالنا بها لو كان ما تلقالوش شي سوليسيون معناتها سي با ان بروبليم انت اللي درتو في راسك بلي بروبليم كي يجيك ان بروبليم حنا جينيرالمون نكونساكريو له شويه وقت نلقاو له لا سوليسيون تاعو نحو لو بروبليم ونكملو بوغ الي دلافون Jusqu'au problème suivant. جوسكو بروبليم سويفون كي يجي لو بروبليم سويفون حنا واش نقولوا دائما نقولوا كي يجي ان بروبليم مرحبا به يا خويا مرحبا به يجي ان بروبليم مليحه C'est bien, Hadi, on va la retenir pour les entrepreneurs qui nous écoutent. Qui est déjà un problème, marhaba beh. Voilà. Alors, on en vient à Talaba Store en lui-même, le projet. Est-ce que vous pouvez nous parler peut-être un peu plus le business model? Comment ça marche? Comment vous gagnez aussi votre argent, hein, pour parler simplement. Dites-nous tout. Bon. À la Bastor, le projet تاعنا ماذا بينا le bénéfice تاع l'entreprise تاع la start-up تاعنا ما تكونش من l'étudiant ما ندوهاش côté étudiant parce que حنايا l'objectif principal تاعنا c'est aider l'étudiant. Ouais. Voilà. Alors le business model تاعنا راح نديرو des parties et des espaces de publicité sur le site web. Donc حنايا رانا نسيبليو une niche هي les étudiants هما اللي ميتريزيو les technologies nouvelles exactement. Alors c'est une niche اللي سيبليناها وراح نبيعو بها des espaces publicitaires avec وعندنا ثاني le modèle économique تاعنا des sponsors. D'accord. Les financer ou le projet هذايا parce que le projet هذايا le lancement تاعو كان في سبتمبر ودوك عندنا 2 mois de travail. مازال عندنا beaucoup de trucs à lancer ما حبيناش نلونسيو في الديبي. Ouais. كلش باسكو كان تلونسي في الديبي كلش يجي كان فلو اللي ما تقدرش تجيريه. Ouais. C'est aussi souvent le problème sur les plateformes en ligne. C'est ce flux, c'est-à-dire que ce qui est censé être un avantage peut très vite devenir un inconvénient. Exactement, parce que ça peut causer des dégâts sur la crédibilité. Ouais. Et si on perd la crédibilité face à ta commerce, on a perdu كلش خلاص. Le bouche à oreille, ça joue un rôle très important dans le commerce en ligne. Et donc t'as pas pu livrer zama dans les délais ou apporter avec le plus par rapport aux autres. Tu vas perdre la clientèle. Ouais. Si on perd la clientèle, on perd la visibilité. Si on perd la visibilité, le business model kamel, il va tomber sur nous. Alors la machine Talaba Store, donc c'est des fournisseurs auprès desquels vous vous approvisionnez. Racontez-nous un peu le cycle de production de Talaba Store. Le cercle. Le cercle voilà. كيفاش يلحق من la production l'étudiant. Voilà. Bon, on joue maintenant un rôle d'intermédiaire entre les fournisseurs ou l'étudiant. On نجيبهم عند fournisseur, on négocie à la place de l'étudiant. ونلحقوها l'étudiant وين يكون l'étudiant نلحقوها له gratuitement avec une livraison gratuite ou كلش. Une livraison, on précise que vous faites en interne. Vous me disiez tout à l'heure en antenne. Jusqu'à présent, on fait la livraison nous-mêmes. C'est Talaba Store qui fait la livraison. Jusqu'à présent, علاش على خاطر عندنا des commandes assez gérables. Ouais. On peut gérer les commandes هادو. Actuellement, رانا غير sur Alger, alors on peut se débrouiller concernant cela. Mais كيفاش تلحق le produit من عند le fournisseur حتى لعند l'étudiant. عندنا des contacts مع des fournisseurs في plusieurs domaines.
Actuellement sur le site vous avez remarqué أنا دايرين le matériel informatique هو اللي رانا دايرينه شغل en première page رانا دايرينه هو رانا مكونساكرينو كلش لي برودوي هذوما اللي درناهم كاين بزاف ما درناهمش علاش على جال لو فلو هذا اللي رانا خايفينه خاطر حنا درنا طلب ستور باش يكون فيه بليزيور سيرفيس اللي نلحقوهم ليتيديون ماشي غير انفورماتيك ولا فيه حوايج فيه سيرفيس ميديكو فيه لي فواياج فيه لي زوتيل فيه بزاف امور نلحقوهم ليتيديون افيك دي بري شغل تري انتريسون جبنا دي برودوي جبنا دي سيرفيس خليناهم دكوتي على خاطر دوكا اوني بلوس دور كو دودون رانا نحوسوا على لي مارشي برا رانا نحوسوا على لي فورنيسور مازالنا في لافاز هذيك تاع رانا نكومبليتيو في كلش ديجا بارابور على ليفريزون تاني كيما هضرنا قبيله حنا اللي رانا نديروا لا ليفريزون اون اتوندون نديروا ان كونطرا مع ان ليفرور ولا او موان نحو اون طاج كي تنحي اون طاج تقدر دير حاجه واحده اخرى ومن بعد لو سيتي يزيد يولي فيه امور بزاف ان شاء الله لي فورنيسور لقينا بزاف اللي يعاونونا الله يحفظهم يعني باش يقول لك ما كاش اللي يعاونك ولا تلقى اللي يعاونك يلفو جوست شيرشي الدور لازم ما تكرهش الدور الاولاني دوزيام تخوازيام كاتريام بالك حتى لحقنا وين كي ندوروا عليهم كامل نعاودوا يقول لك لا تعاود تولي يقول لك ما ينساك كامل باللي قال لك لا جينيرالمون طيح له في وقت ماشي وقته ما يكونش مليح ولا يقول لك ديريكتومون لا Deuxième jour, tous les jours, une semaine après, il n'y a pas de problème, c'est une bonne idée, l'étudiant, c'est l'avenir du pays, alors, لقينا بزاف اللي يعاونونا ويديروا لنا دي سيرفيس بزاف ملاح الحمد لله يا ربي حنا نروحوا نجيبوا مع الفورنيسور نلحقوها ليتيديون جينيرالمون يكون تري كونطون بلو سيرفيس هذا خاطر ما نطولولوش ديجا ميم في لا ليفريزون يومين 3 ايام جينيرالمون تكون ليفري ودرنا دي جور دو ليفريزون على حساب لي زونيفرسيتي درناهم في السيت شاك يونيفرسيتي ولا يكون يقرا فيها عندنا une journée تاع livraison spéciale à donc les universités. Tu as dit quelque chose d'intéressant على البلاد l'avenir تاع البلاد. Sur la plateforme, on voit que le patriotisme, c'est une valeur importante de votre projet. Bien sûr. Alors, bon, c'est premièrement Talabastor, c'est un acte patriote envers notre pays. Ouais. Alors, qui ندعموا l'étudiant. C'est هو اللي راح غدوه يدير une start-up اللي تزيد lancer يعني l'activité commerciale économique nationale. سي هذا كامل راح يكون او بروفي دو بي يعني انا لو كان حنا كيما يقولوا ما شفناش الباتريوتيزم ما شفناش لو بي تاعنا ما شفناش بلادنا يعني كنا قادرين بالك نروحوا ليترونجي نقراو كيما بزاف راهم يخموا دوكا مي حنا لا اون بريفير ريستي ايسي اي لي بروبليم اللي عندنا في الجزائر نلقاو لهم دي سوليوشن باسكو شاك بروبليم سي اون ستارت اب. Chaque problème, c'est une opportunité, effectivement, pour une activité. Le problème, donc, qui voulait en affronter un problème qui m'a pas l'adel, on a chauffé une start-up. On a chauffé un profil. chauffé idée. Ouais. هذا un problème, بالك idée نديرو به un projet واحد آخر باش نديرو فيه حبسة. وماذا بينا كل واحد يخمم بهاد لا فاصون. خاطر لو كان كل واحد يخمم pour régler un problème كي يخموا 10 في سون بروبلام كل واحد يريقلي 10 خير من يخمم واحد في 100 ما يلحق لهم. هذه هي لازم كل واحد يخمم بهذا لا فاصون ماشي غير يكون بروبلام يقول لك عاد الجزائر هذه ولا كذا جينيرالمون هذاك واش رانا نشوفوا ما تلقاه قرا وجاب دي ديبلوم وبيان عنده باجاج وكذا مي بصح يقول لك بلادنا وكذا فو با بيسي لي بغا هذا ما كان لازم واحد يفوالي د لافون. Donc chaque problème une start-up une opportunité. Exact. Ça m'amène à vous poser la question de la diversification. Je sais que par exemple vous commercialisez des cartes, des Mastercards pour permettre aux étudiants de faire des achats internationaux sur Internet. C'est une des parties de votre diversification. Comment vous diversifiez vos services? On l'a dit juste avant que vous faisiez déjà de la programmation, etc. dans le cadre de votre société Gizmo 360. Voilà. Bon, pour les Mastercards, c'est des Mastercards virtuels. Ils ont des banques étrangères. يقدروا يديروا بهم des achats en ligne dans tous les sites internet. Même ils réservent des hôtels Booking ou la sans citer les noms, ils يديروهم facilement. Même
جونفي ان شاء الله 2018 راح نلونسيو الاي بايمنت في لا بلاتفورم تاع لا باستور اللي راح تكون بلي ماستر كارد وبلي فيزا مام يعني من ليترونجي ولا لي فيزا لي ماستر كارد اللي يخرجوا من لي بنك تاعنا يقدروا يخلصوا سور لو سيت ويب تاع لا باستور اي لا ماستر كارد سي بور كو ليتيديون سابيتو لهاد الاي بايمنت هذا يبدا on attend tous avec impatience. Exactement. Avec impatience. Donc, vous, le système, on n'en a pas parlé dans le cadre de la machine Talabastor. On sait tous que le e-paiement, c'est compliqué. Voilà. Donc, c'est paiement à la livraison. C'est bien ça. Voilà, cash on delivery. Voilà, cash on delivery. En attendant, le e-paiement, c'est un peu la solution temporaire, on va dire, que vous avez trouvée. Voilà. On a préparé quelque chose تاني باش نديروهم في les universités. Ouais. C'est un genre de console Oui. distributeur كيما le distributeur de monnaie تاع les banques et tout. Ça c'est une console de commande برك. Ouais. Elle va être شغل accessible le site internet direct. Même si quelqu'un qui n'a pas accès à internet ou là يروح sur la console هذيك يلقى طلب ستور يدير لا كوموند ديالو كدا اون تمبوريزي ان بو حتى نلقاو لا سوليسيون تاع الاي بايمنت هذيا باش يولي غير يكوموندي يقدر يخلص في هذيك لا كونسول ديريكتومون Avec sa carte bancaire. ouais. Voilà. تكون au niveau des bibliothèques. Au niveau des bibliothèques تاع les universités ولا partout وين نلقاو université campus universitaire ولا نديرو هادو لي كونسول mais on a décidé de lancer quand même sans le paiement. مادام حنا دوك رانا نديرو لا ليفريزون ونديرو لو كاش اون ديليفري نديروها جوست بور اوسمون بعد اون فا الموديفي ان شاء الله Pour avoir plus de visibilité كي يكونوا دي كونسول فيكسي في لي بيبليوتيك ولا في لي كامبوس يونيفرسيتير راح تكون بلوس دو فيزيبيليتي لطلبه ستور ويكون لو سيت ويب وهاد لا بلاتفورم تكون اكسيسيبل بلوس ليتيديون تسمى مام يكون ما عندوش انترنت ولا ما يكونش un ordinateur, etc. Alors, où en est Talabastor aujourd'hui? Balak me donner quelques chiffres, je ne sais pas, sur la fréquentation, sur le chiffre d'affaires, sur les chiffres que vous jugez utile de nous donner. Bon, pour la visibilité, les visiteurs sur le site web ou le trafic sur le site web ou sur la page de Facebook. Bon, la page de Facebook, comme on l'a lancé le site web le 1er septembre, donc on a 5000 abonnés. Pour les visiteurs sur le site web, on a la moyenne de 350-400 visiteurs uniques par jour. D'accord. Ce qui dit 10 000 visiteurs par mois. D'accord. Et ça donne quoi à peu près en taux de conversion en achat? En achat, on a environ 10 commandes par semaine. Ouais. Et vous voyez une progression, vous sentez le... Ouais, voilà, la courbe toujours elle est ascendante. Voilà. Elle est ascendante, on a plusieurs messages, on a de plus en plus des messages de la part des étudiants qui nous proposent plusieurs solutions pour eux. Ouais. حنا ما نشوفوش كلش. Les besoins تاعهم. Par exemple, la livraison 48 ولاية سيلحقونا دي ميساج من تلمسان من باتنا من جاية من الغواط لحقونا دي ميساج قالك بوركوا فو مفات با لا ليفريزون حتى لعندنا حنايا راكم دايرينها غير في الجي وكذا حنا ما درناش. C'est souvent un argument qui revient, les gens disent pourquoi sur Alger. Alors هذا يحبينا نحو هذيك لا مونطاليتي صح بدينا حنا لهنايا باسكو لي مويا ما عندناش باش نبداو 48 ولايه مي ان شاء الله نلحقوا يقولوا لنا خلصوكم نزيدوكم لا ليفريزون ونجيبوا لنا قلنا لهم نون تبقى غراتويت كيما الجي كيما الغواط كيما تلمسان. ولا ليفريزون 48 ولايه كنا دايرينها مازال ماشي لو مو بروشان هذا على 3 جور. Mais vous avez dû accélérer. On a dû accélérer, même si les problèmes, gars, on n'a pas étudié tous les risques اللي راح يكونوا لنا, mais pour satisfaire برك les clients تاع برا الجي باش ما يقولكش علاش درتوا لنا غير في علاش ديروها غير في الجي ما ديروهاش عندنا كامل. نديروها 48 ولايه وان شاء الله. Alors l'avenir, les projets, les objectifs. Bon, pour l'avenir, on a plusieurs projets, plusieurs surprises pour l'étudiant ou pour l'Algérien. Ouais, d'accord. يتما كاين اللي ما نقدروش نقولوهم دوكا باسكو خلينا ندوقوا شويه بالحاجه. هم en phase d'études بالك ان شاء الله 2018 هكذاك نبداو نلونسيو. عندنا ثاني لو سيستيم دو كلاود يعني راح نديروا دي كلاود يعني غراتويتمون راح يكون كيف ليتيديون يكون الالجيريان يتما غير اون الجيري راح نخدموا لو سيستيم دو كلاود. الو عندكم يكون عندكم دي فيشي ولا في عوض ما تمشيهم فلاش ديسك ولا يكون عندكم اكسي انترنت منا ولا منا توجور يكونوا مقاردين يكون عندكم ان اسباس يعني ليكم
gratuitement. احنا كثر نبازيو على هاد تسمى نديرو افابل كو ولا نديروها غراتويت. علاش؟ سي بور باسكو على بالنا ليطا تاع الجيريان ميم يكون خدام يكون سالاريي يكون توجور ليميتي. الوغ علاش حنا نينيسيوهم لا تكنولوجي لهاد لو ديفلوبمون اللي راهو صاري في العالم كامل اللي لحق لنا حنايا غوطار. الوغ حنا نسيو نكومبونسيو هذاك لو غوطار اللي عندنا بهاد لي زافونتاج. وان شاء الله حنايا قلت لك لو موديل ايكونوميك عندنا اون انتربريز اللي ان شاء الله هي اللي راح يكون عندنا ان ريفوني بها. وعندنا ثاني ان شاء الله رانا في لافاز تاع نديكروشيو دي سبونسور اي تو. وان شاء الله des sponsors, des investisseurs. On est à la recherche de tout. Actuellement, دوكا رانا ندوروا عليهم كامل. investisseurs, sponsors, اللي يجي مرحبا به. احنا on est clair, عندنا les idées تاعنا qui sont claires. On est ouvert. ماشي شغل on est une entreprise ou là des entrepreneurs qui cachent زعما quelque chose ou là. Dès le début, on met les points sur les i ou on attend. Inch'Allah. Inch'Allah. Alors pour finir, si vous devez donner la recette pour entreprendre, en quelques mots. Il faut oser. Oser. Il faut être ambitieux تاني. Il faut pas يعني dégoûter ولا تبلامي على الجزائر تقول الجزائر ما فيهاش عيانه. لازم تخمم لو بروبليم. باغ اكزومبل نتايا راك ما عم باليش انا راك في البوس طول البوس من هنايا خمم كيفاه دير ان تروك لي اوبتيميزي لا سيركيلاسيون تاع لي بوس. دير دي تروك هكذا اللي يافيشي وشحال مازال باش يجي لو بوس. تسمى توجور خمم في لا سوليوشن. بعد راك خممت في لا سوليوشن موراها واش دير تبدا تخدم وما تكرهش. راح تطيح في دي بروبليم تاع فينونس راح تطيح في دي بروبليم بسيشيك حيطيح بوكو دو بروبليم اللي لازم انت تكون بلو فور que ces problèmes-là. Voilà. Sami, Adel, merci beaucoup. Bon courage pour votre aventure. Merci. Et à très bientôt. Merci. Rendez-vous très prochainement pour un nouveau numéro de Doing des Z. Merci à Soumia qui réalise l'émission et à Youssef qui est derrière la caméra. À très vite. Bye. Général Emballage, le métier du carton, l'art de l'emballage. Porté par Radio M, soutenu par Général Emballage, Doing des Z, l'émission de ceux qui entreprennent. Pour bien s'entendre, il faut bien s'écouter. Rendez-vous sur M, la petite radio du Grand Maghreb.